Tahun 1997, NOAA, Badan Kelautan Amerika, nangkep suara aneh dari Samudera Pasifik. Suaranya kayak blup, tapi gede banget. Bukan cuma gede, getarannya kedengeran sampai ribuan kilometer. Gila kan? Ilmuwan bingung. Itu bukan suara kapal, bukan gempa, dan yang pasti, bukan paus. Terlalu besar. Akhirnya muncul banyak teori, dari monster laut, makhluk misterius, sampai gunung es retak di dasar laut. NOAA sempat bilang itu mungkin cuma bongkahan es raksasa. Tapi tetap aja, suaranya tuh nggak biasa. Ada yang percaya, itu sinyal dari sesuatu yang belum kita kenal. Laut itu masih 80% belum dijelajahi. Jadi siapa tahu, mungkin ada sesuatu di bawah sana yang belum siap buat kita temuin. Follow kalau kamu suka misteri kayak gini.